Leicung miphun vialte hna huapin phun le hram ngei ve mi kan si. Pathian thluachuahmi miphun hovan hai lo kan si. Maw chilchial fingtlang semnak ram ah duhdim tein kan tlung kan leng siseh tu ah uknak chiat ruang le harsatnak ruangah semnak lungrawn khua inn lo vialte chuahtakin khua zakip ah kan riangvai dih hna. Zingnu zing thlacam in Chin miphun ṭang usih. Lungkhat tein ṭuan zuam chin ko hna usih. Caan khat khat ah kan Chin ram te zalen duhdim te lai. Riangvaih caan liam in lenṭi caan her zau seh. Maw chilchial fing le tlang kan semnak Thangvai ram pan in liam hnu cun neh le nang vialte an ṭhing uarkai ai dih cang mu. Kan ram kan ser lai kan ti lio ah uknak chiakha tuk ruangah maw lungdu ṭuan caan um kho hin loin kan riangvai hna mu. Ram dawt tuk ruangah valṭha lengnu zeizat hen an nun thisen liam ai ri hnga mu. Zingnu zing thlacam in Chin miphun ṭang usih. Lungkhat tein ṭuan zuam chin ko hna usih. Caan khat khat ah kan Chin ram te zalen duhdim te lai. Riangvaih caan liam in lenṭi caan her zau seh. Lungthli mitthlam ten kan hei cuan tawn. Thingriangmang ai semnak lungrawn khuazung zalam phei hrawn ṭha kan ngai tuk hringhran e. Maw ka phun hawi na har ko hmanhseh lungkhat in dir ko hna usih. Kan mipum nih kan lai lungrawn te hlum hlah hmanhseh law kan thinlung dihlak kan ngeihchia kan chawva in Chinram caah dir ko hna usih. Zingnu zing thla. zau seh. Riangveih caan liam in lenṭi caan her zau seh. Si. Tuzaan caan ah ka hin tu caan ah an rak kan zohtu rak kan zoh te ding hin zong hika hin CBH channel in na kut kan tlaih hna ti kha hmasa van chim ta ka duh. CBH channel kan timi cu Chin Bridge of Hope kan ti i Chinmi hna kan thinlung kan ruahnak varal a peh khawhnak ding kha kan i ruahchanmi si. Cucaah cun tuzaan kan pa Ṭial Lian nih a kan chimh dingmi hi Chinmi hna nih varal lei kan pelh khawhnak dingah biapi ngai dingmi kong a kan chimh ding si. Tucaan zongah hika hin Pu Ṭial Lian zong na caan tampi lakah nangmah nih hika hin kan miphun caah theihhngalh awk tlak le chim le rel awk kan theih ding si ko timi ruahchannak he ka hin caan na kan pek caah na cung kan i lawm ti kha hmasa vun chim ka duh. Hika hin kan biaruahnak ah khan ho cio paoh nih zalong tein comment ah biahalnak kha tuah khawh si i kan hel keimah zong nih nanmah thawngin CBA channel cu nanmah thawngin nanmah thazaang peknak thawngin a kal khomi a dir khomi si caah khan mipi pakhatnak nan si i a pahnihnak ah khan zei si pawl kha a si khawh chungin nanmah kha caan pek khawh ka van i zuam lai ti zong kha hmasa van chim ka duh. Nan pawngkam mi sinah share khawh le rak hrawmh khawh cio kha van zuam hram u ti zong kha van chim ka duh. Biaruahnak he cu hlan cu kan tuah bal lo i hika hin atu hi kan pa he a voikhatnak kan tuah a si. Cun thawngpang zong kha van thenh hna le van chimh hna ka duhmi cu Laitlang lei update kha tlawmpal tein ka han van chimh hna ka duhmi cu mi tampi nih Rakhine ram Paletwa Rakhine nih Paletwa a kan namnetnak kong kha tampi minung minung tampi kan lungre thei. Sihmanhsehlaw nizaan ah Chin cozah Chinland Council nih cathanh a chuah i cathanh a chuahmi kha nan rak hmuh cio lai. Hnangam si. Chinland Council nih khika lei ṭuanvo kha AA Arakan Army kha warning a pek cang kan ti la cu. Cucu ca a ṭialmi cu mi tampi nih cun Kawl holh Kawl ca in a rel khomi zong nan um lai. A rel kho lo vemi nulepa minung cheukhat kanmah bantuk pawl caah khan van chim ka duhmi cu cu ca an chuahmi cu Chinland Council cu miphun luatnak ding le Chinram sersiam ṭhan ding le mahte khuakhan lairelnak federal democracy sernak khawhnak caah le sac ralhrang a hram in bawmh ding ah tlangcung hriamtlai hna le a dang dohthlennak hriamtlai phu hna he ṭangṭi in ral a domi kan si tiah cathanh an chuah i mi tampi nih kan phei zong ah kan rak thlah cang i rel khawh zong kan i zuam ti zong kha hika hin van chim chih ka duh. Cun CDF Thantlang nih khan a voi thumnak ral lei thiamnak cawnnak zong kha an dih cang ti kha kan theih. Cun Tio Tio ah a paammi kan hawikom zong kha a ruak ṭha tein an hmuh i ṭha tein an ruak zong na vui kho ti zong kha hika hin thawngpang pathum kha update ka van pek ta hna. Si ahcun hika hin kan biaruahnak kan kal lai i hika hin van nolh ṭhan ka duhmi cu Pu Ṭial Lian ka pa tiin van au ko ning law tisa lei in ai pehtlai ngaimi ai mi zong kan si tikah khan a min van au kha ka thiam deuh ah lo hi le va ka ruat thiam deuh ti zong kha kaan va chim ka duh. Le pa le fa biaruah tein tappi hram coka te ah tappi hram te ah bia i ruah ti khan kan i ruah lai i aho cio paoh nih khan na pawngkam kha van share ṭhan u ti zong kha van chim ṭhan zong ka duh ṭhan. Le hika hin ka pa bia van hel ka duhmi cu naiten ah khan Zo Chin National Conference kha Hriangkhan ah an tuah ti kha nan tuah ti kha ka theih. Le nan tuah lio zong ah khan keimah pumpak nih a tlungmi vialte upa pawl zong kha biaruahnak van a tuah hna kha ka duh ngai. Sihmanhsehlaw nanmah kha nan buai tuk lio si caah khan caan ramri lo caah khan atu nan dih hnu ah khan ka vun na chawnh i nangmah zong lunglawm tein na van ka cohlan kai lawm. Le hika hin mipi nih khan tampi na fiang la lo. Zo Chin National Conference kong he pehtlai in zeidah nan i timhmi si i makha kong nan tuahnak kha zaangfah tein ka hin van chim dingin mipi nih kan fiannak dingah na van kan chim kho hnga maw ti kha ka van sawm duh. A si ahcun tuzing caan ah kanmah lei cun zinglei si i USA lei cun zanlei va si lai i kan biachimmi zong kha zinglei le zanlei um ca ai lo lo ngai. Sihmanhsehlaw vawlei pakhat Pathian nih hi bantukin information in zinglei le zanlei zong i ṭom kho in lam a kan hruai i tuzing ah kan fale hna hmang in Thawngkhan khua ah thlacamnak kan tuahmi he pehtlai in biahalnak ka hmuh caah keimah zong lunglawmhnak tampi ka nei ti kha ka chim duh i kan fale hna nih hi bantukin vawleicung Laimi vialte nih holh khat ai hrawmmi, biaknak pakhat ai hrawmmi hna nih hi bantukin kan miphun le kan ram ca siaherh ngai in kan tuah vemi biahalnak nan van ka tuah caah lunglawmhnak tampi ka nei. Nan rianṭuannak le nan channel ah Pathian nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh ti kha pakhatnak ah van langhter ka van duh. Tutan ah Hriangkhan khua ah Chin Unity Conference kan tuahnak a ruang pakhat cu zeidah a si ti ahcun Laimi cu Khrihfa kan si caah kan hramthawk in kan donghnak tiang Pathian bia loin karhlan khawh si lai lo ti hi kan hmuh. Cun Khrihfa kan si hlan in kan miphun kong hi kan Baibal ah ai ṭial i Khrihfa kan si hlan in khuazing timi khuavang neimi timi nih an rak hmuhsami program chungah kar a hlangmi kan si i Khrihfa kan can hnu ah kan pianthar hnu zongah kan miphun kong a cang dingmi vialte profet bantukin hmuhchuahtermi thil tampi a um ti hi kan zumh zongah kan zumh lo zongah a cang cuahmahmi thil a si tiah langhter ka van duh. Cu ahcun Hriangkhan khua in kan chim si ahcun Pu Cawi Thang nih Hriangkhan khua hi Ciriang tlang in a chuakmi ti kan din lai. Cun Rafiang ah council um lai a ti. Kha bantukin bia a rak puanmi kha nihin ni ah hin a tak in a tling. Cucu chap ti lo khan va um seh. Zeicahti cun mimolh bantukin rak chimmi bia kha a chimtu bia cun a molh an rak ti nain nihin ni ah cun mithmuh le kuttongh in a tling ti khi pakhatnak ah lam hmasial ka van duh. Zei ruangah dah Hriangkhan khua atu bantukin thlacamnak conference kan tuah ti ahcun kan miphun hi Jesuh Khrih ah zaza ai pumkhat ding kan si caah pakhatnak bik ah kan dothlennak he pehtlai in sualphuannak kan neih a herh kan ti caah miphun aiawh sualphuannak kan tuah. Miphun aiawh in kan tlun khawh lai lo caah 1892 in kum ruk tiang Mirang cozah nih kan ram cu an rak kan uk i cu an kan ukmi chungah cun 1935 kum ruk tiang an kan uk. Independent kan i pek cang hna lai hi an ti tikah cu independent pek cangnak ding he pehtlai in nu le pa hna an lungre rak theih caah Vanzang tlang lei hrihhawhnak in Hriangkhan khua a voikhatnak miphun i pumkhatnak conference 1946 October ni 33 ah an tuah. Cu conference an tuahmi cu kanmah tein ai uk kho ding kan rak si lio caan i an tuahmi conference a si. Mah cu conference cu 1947 in 48 ahcun Pu Kio Mang te Pu Thlur Hmung te nih Aung San he 1946 March thla Rengkun ah meeting an rak tuah ve i cu an meeting tu kha pehzomh in Kawl he cozah hrawm in a rak pialmi miphun kan si. Cu bantukin kan rak pialnak kha pial loin kanmah te uknak ding a rak duh i a rak tuahmi Hriangkhan khua ah a voikhatnak conference Chinchin Pek Thang i a pa u Pu Len Dun te Farrawn lei in Pu Kap Lian te nih an rak tuah i cucu an rak tuah i thongtlak tiang an rak ngamh i cu an tuah ruangah cun thong tiang an rak tla. Macu Hriangkhan khua i first conference a thi cang i atu hi Chinland cozah pi a dir cang caah CNAF nih Chinland cozah an dirh cang caah nanmah hmang in kan ram dir chuah khawhnak ca dingah thlacamnak miphun caah nan thisen le nan nunnak tampi a liam cangmi thluachuah hampiaknak kan i tuah hna lai. Hriangkhan khua kha first conference a si caah second hin cun a teinak a phi kan chuah cang ko lai timi Pathian sin thlacam piaknak vision in timhlamhnak kan neih tikah Chinland cozah le CNAF hi voi hnih tiang an khemh ah ka va sawm hna i kan ra ve ko lai tiah an ti nain an ra kho lo. Cun Bangladesh Bawm le kan unau Kuki National Army in Bangladesh zong an dirh ve i cu i ummi hna zong nan ra ve lai ka va ti i Bangladesh ralzaam bung thlanglei Lawngtlai thlanglei Bungtlang khua tiang ka va sawm hna i rat an i tim ko nain nihin ni ah kan buaibai tuk i ral nih an kan det khawt tuk caah kan hong thiam lo tiah an van ka ti in kan let ṭhan. Mizoram le in miphun aiawh in Mizoram mino pawl, YLA pawl le hi bantuk kanmah miphun khat kan sinak Pathian biakam a hmu ṭimi ka hawile Dr. Zai Chawn le a rianṭuan hawi pawl Zoram Thar tiin ka sawm hna. Cucu miphun kan vision mi a si. Asinain khual hi tam an tlung lo i minung pakul 30 tluk lawng lawng an tlung kho. Nain Mizoram lei kan pale a tlungmi kha kan ram ca vision tampi a neimi an si caah bia an kan chimhmi vialte kha miphun khat unau kan sinak le lungthin i funtom khawhnak ca dingah bia an kan chimrelhmi a ṭha tuk ti an ti cio i Hriangkhan khuanu khuapa vialte he lunglawm tein cu program cu kan tuah. Hi ah kan i tinhmi taktak cu nihin ni ah cozah Chinland Council, Chinland Government le Chinland Defense Force pawl, Army pawl zong si hna seh, CNA pawl vialte zong nih si hna seh, Pathian sinah nan rianṭuannak vialte a tlamtlinnak ca dingah thla kan i campiak hna lai, thluachuah kan i hampiak hna lai kan ti tikah an van i tel khawh lo tikah kan ngaih zong cu chia ngai. Sihmanhsehlaw khattelei in program thar an neih ve tikah tinṭan hna an neih tikah khan a si i Pathian tu nih khan kan ngaithiam ko seh tiah ka ti. Hi bantukin kan i tinhmi conference hi Salm 122 a hme Salm 102 a hme 22 nak ah ram le miphun kha ram le miphun kha hmunkhat i ai fonh tikah keimah thangṭhatnak le pennak cu a dir te lai tiah a rak timi kha nihin ah biaknak le cozah hi ṭhen loin kan ram ah hin biaknak le cozah hi dirṭi in ram kan serṭi lawnglawng ah hin ram a dam miphun a dam ti kha kan vision mi a si. Cucaah cun cu bantukin thlacamnak kan tuahnak a si. Kan mipi nih an theithiam lo, kan mipi nih an hngalthiam lo. Cu ruangah cun mi tampi nih ah hi bantuk hi cu Sabbath phung a si hei ti bantuk, hi bantuk hi cu biaknak fial a si hei ti bantukin an kan ti i hi bantuk te pawl hna rak ti hi a tawifiannak tein ka chim nan zumhnak mitkhu a dei lo caah a si. Jesuh Khrih pennak ṭuantu ding hi zumtu kan si. Zum lotu nih pennak an dirhmi ah ṭom kan duh pengmi tu hi khuachia hlennak a si. Jesuh Khrih pennak a dirh a duhmi cu kanmah kutke tein kanmah dothlennak tein kan dirh ding si. Cucu kan hmuh awk si. Kan ram democracy kan timi zong hi kan democracy hi Pathian pennak theocracy ai thawk hnu lawngah democracy ah a lut dingmi si. Khatiang khan kan miphun hi kan fian awk a si ti zong hi tuzing ah kei thiamnak le hngalhnak a nei lomi zong nih ralṭha tein ka chim ngam. Cucaah cun hi tuahnak ca dingah Hriangkhan Baptist Khrihfabu nih innka an kan onhmi hi vawleicung Khrihfabu vialte zong nih nan rak ruah cio awkah nan rak nan lungthin nan samh cio awkah ka duhmi si. Reverend Thawng Hlei, Reverend Biak Cin Sang nih EC upa he khuakhannak in Baptist biakinn lian bik ah miphun sualphun thlacamnak le conference an kan onhmi cungah hin vawleicung Khrihfabu vialte theih in lawmhnak bia ka chim i Pathian nih Hriangkhan Khrihfabu pastor le Khrihfa upa vialte hna Hriangkhan nulepa vialte hna Pathian nih an thinlung an ruahnak miphun caah lungthin kaupi ruahnak an neihnak hi Pathian nih an thinlung nunnak chungah a hman i kan ram ah Jesuh pennak a dir khawhnak ca dingah a hmanrua hrimhrim ah Hriangkhan khua hi a chiah ko hna tiah ka hmuh. Ralzaam a daw biktu khua an si. Zeizongza vialte ah thinlung ai samh bikmi an si tiah mi vialte nih nan ti ciomi kha a tak in nihin ni ah miphun thlacamnak conference kan tuah khawhmi ah an thinlung innka an onmi hin lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Lai lei an lan chia tawn i va kan ruat thiam law. A lan chia i maka amah kha a rak lut ṭhan lai. Hriangkhan ah khan Zo, Chin, Unity, National Zo le Chin timi kha kan i funtom khawhnak ding ah khan Hriangkhan ah khan conference an tuah i Mizoram lei in Doctor te hlasak thiam hna zong kha tam ngai in tlung ti kha kan thei i mah kong kha biaruahnak kan van tawhmi si. Sabbath ni ah Bawipa thangṭhattu hna nih kan Bawipa Jesuh nih a rak thlenmi vancung pennak kha an khel. Makha zong cu kan van i helpiak te lai cu. Kan van khawl lai, a van lut ṭhan ko lai, lungsau in kan hngak ko lai. Makha Pathian nih hin amah ṭil lian kha Hriangkhan in hmunlipi khi holh thei lo kan timi khan a rak holh i sizung ah kalpi dingin an rak ti i hmunlipi in Thantlang tiang hi holh thei lo in a rak holh. Kan khuaruah kan ngakchiat lio rak si le kan khuaruah rak har tuk. A holh theih hna khin Mirang holh hna na holh kan rak ti le a holh theih hna khin vei ah Micheu cu Thau ah a rak um lio si le Thau hna khan an va fuh le a holh a ngeih hna an kal. Kha bantuk hna rak si. Atu zong kha thla camnak ah Pathian nih kan miphun hi funtomnak ding ah thlacam kan herh. Pathian sinah a hmasa kan i pek a herh. Pathian sinah kan thinlung kan ap hmasa hau. Pathian sinah kan zeizong vialte kan ap tai mi hi nu ah hin ti kha a rak ti. Cun ICNCC an rak din lio zongah khan ralthawhnak a rak tlun kan rak i thawk ka te zong ah khan ICNCC cozah rak um lio zong an dirh ah khan ICNC ah hin a tlamtling ah lo ti hi amah nih rak chim hmasa cang. ICNC ah hin kan miphun hi kan i funtom kho lai lo. Cucaah cun Chinland Council ah hin kan i funtom hrimhrim hau ti kha a rak chim bal i Mucu a chimmi zong cu Lungmili Post ah biahalnak an rak tuah lio zong a chim bakmi si. Le Chinland Council ah hin kan i funtom la ti kha a chim bakmi si. Cucu Pathian nih biathli a ka pekmi si ti tuten i makha hnu ah thlacamnak ah Pathian nih biathli a ka pek timi cu Pathian lei ah hin kan thinlung dihlak in kan ap i Pathian sinah kan miphun ning kan ap hrimhrim a hau timi kha a ka chim ti macu ruangah cun a kem kip ah amah a ke na kal ke kalnak ah a ke na kal cycle kal khawhnak le motor kal khawhnak ah cutin a kal i amah nih he tiah Mizoram tiang kha a va sawm hna. Le Mizoram i National Day kan ti la maw makha lio zong khan Burkhu tiang zong khan thla camnak zong khan amah zong ka vai tel ve. Te pawl kong kha Pathian nih he na tonnak i Pathian nih biathli chimnak Pathian nih biaruahnak kong kha kan van hel dingmi khi si caah khan Phone chawnh khawh ka vun zuam ṭhan lai. Laitlang lei cu tihin si tawn le line chia peng le vei ah nu kan ruat thiam ko lo. Line cu mah duh bang si lo si te vei ah kan ram cu tei zokzok i Ma cu hnu tu ah line ṭha te on kan hau ko hna he hawi cio nih tangka tampi thawh i kan miphun caah chawva le vei tampi a rak lut ṭhan. Ah, lan kan nih lei cu lan ṭhat lo cu si ko ruah zia thiam si ko ne seh. Si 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 ruah thiam si ko. Mah duh bang si lo le line cu thazaang chuah awk zong ṭha lo. Zeitak ti awk zong ṭha lo. Ruah thiam si ko ne seh. Mah ti khan Hriangkhan cungah Khrihfabu le rianṭuantu cungah lunglawmhnak tampi kan nei i Hriangkhan Khrihfabu hruaitu le upa le Hriangkhan khuami cungah roca kan ṭial ti kha pakhatnak ah ka van langhter ta duh. Mah cu i kan van tuah duhnak a ruang cu 1940 kum sarih ah Mirang nih ramri an kan ṭhek ṭhan i cucu Burma, India, Bangladesh ah unau khat a si komi Lusei, Lusei Hill, Chin Hill, Chittagong Hill tiin an rak kan ṭhen i ram thum ah an kan ṭhek. 1940 kum riat in ram thum ah an kan ṭheknak cungah cun India le Bangladesh le Kawlram ah cun khua kan sak hna tikah unau si komi cu pakhat le pakhat fing le tlang le horkuang nih an kan ṭhen kan holh ai dan ruangah khan hmunkhat te ah Mirang ral zong kan rak doṭi. Hmunkhat te ah nu le pa hna he khuachiah rawlrel zong hlanlio ram uk bawi nih an rak rel dihmi atu Bangladesh Chittagong atu i Zakhan lei Rohingya pawl an zamnak tiang khin Cox's Bazar tiang khin kan pupa le nih chiah an rak khonnak Lairam Chinram a si. Cu vialte cu nihin ni ah cun ram thum ah kan i ṭhek caah a dang in kan um. Sihmanhsehlaw tikcu le caan a liam lengmang tikah kum 70 kan van tlin bak khan hmunkhat te ah dir ding a si cang tiin 2018 khan thla kan cam kan au kan puang. Hmunkhat te i fun ding si cang hi Israel mi zong Babylon sal ah an saltannak kum 70 a tlin cang bantukin Kannih zong 1948 in 2018 kan saltannak kum 70 tlin cang caah kan chuah caan a za tiin thlacamnak in kan chim kan au. NLD cozahpi le democracy kan phan an timi tampi nih a si kho lai lo hi lamtluan ah democracy lamtluan ah nuam tein kan kal ko lai an rak ti. A si lo. Pathian nih kannih cu a dang tein Khrihfa zaza milem bia he cozah siamṭi an kan duh lo. A dang tein kan dir la, independent in kan dir te lai hi tiah kan rak chim len zong ah zei an rel lo. Asinain 2020 thimnak in 2021 raldohnak pi kan hong lut tikah cun nihin ni cu kan chimmi vialte kha cop le cil in a tling. Hi tluk in program a tling komi zong hi pastor tampi, evangelist tampi nih an hna na cheh rih. CNA, CNF nih miphun caah kum 35 ruk an thisen a luan i Pathian nih an kan bawmh ko an timi vialte mitthli hi an theihter duh lo. Sihmanhsehlaw tu cu theih awk ṭha loin nihin ni ah pastor he raldotu he Khrihfabu he Laimi vialte i ṭawm in raldohnak pi ah kan ra cang. Hi tluk in raldohnak pi ah kan rat cangmi hi Bangladesh ah India, Burma ai ṭhenmi vialte zong lungkhat tein kan dir awk a si cang ti kha kan thlacamnak le kan tuah duhmi conference taktak cu a si. Sihmanhsehlaw kan target kha bu mit in an zoh caah Sabbath mit in an zoh caah mi tampi nih an hmu kho lo. Sabbath ni hman hi pakhat hmanh a har lo. Sihmanhsehlaw kan biachimmi ah Sabbath ti bantuk an ruah. Tu kan conference ah Sabbath zong pakhat hnih cu na tel, tel zong na tel kho lo, program zong an hmang lo. Chim duhmi cu miphun aiawh sualphuan thlacamnak a si ti kha kan target a si. Pahnihnak ah ram thum ah ai ṭhetmi, ai ṭhekmi hi hmunkhat te ah dirṭi cang usih ti kha kan target a si. Cu dirṭi khawhnak dingah miphun khat kan sinak ah khan teh Chin ah maw kan khat lai, Mizo ah maw kan khat lai, Kuki ah dah kan khat lai ti kha ruahnak fonhṭi hna usih, kan i khat khawhnak hi ruahnak fonhṭi hna usih, thlacam hna usih ti kha kan target mi a si. Cuti hoih cun thla zong kan cam i, cuti hoih cun pumpeknak zong kan nei i bia zong kan chim hna. Ti kha a voikhatnak sisehlaw miphun khat kan si khawhnak zawn zeitindah a si timi kha dang an van ka hal ṭhan te law ka van duh i atu i ka van chim chungmi ahcun kan conference tuah dingmi cu miphun aiawh sualphuan thlacamnak tiah a tlangpi ah kan tar. Cun a pahnihnak ah ramthum ah ai ṭhet cangmi hi i pumkhat usih tiah kan tlangtar i BIB kan ti Burma, India, Bangladesh ramthum ah ai ṭhekmi hi hmunkhat te i fon ṭhan usih tiin thlacamnak kan nei. Cu kan i pumkhat khawhnak ding cu kan miphun kan miphun hi kan fian a herh. Chin cu kan si set maw? Lusei cu kan si set maw? Kuki cu kan si set maw? Mi zeidah kan si ti zong hi kan i fian a herh. Kan miphun original name kan i fian lo si ahcun kan miphun lungkhatnak hi a tling kho lai lo. Cucaah cun Khrihfa zaza kan si kan ti nain Khrihfa nih an kan fun kho ti lo i kan miphun i pumkhatnak hi an kan funnak a si tiah profet hna nih an rak hmuh chung cangmi he pehtlai in cu Pathian nih an rak kan chimhmi miphun khat kan sinak ah kan i funtom a herh ti kha kan target a si i pahnihnak ah cutu cu nan van ka hal hnu ka van chim ṭhan te lai. Kan conference kan i tinhmi cu macu a si ti kha hawi dawt vialte hna Bawi Khrih min in chimhphuan ka van in duhmi hna si. Kai lawm. Kan i lawm tuk. A van ṭha tuk. A pahnihnak ah atu na chimmi chungah khan ka pa na hel ka duhmi cu miphun funtomnak thlacamnak nan ti tikah ni zeizat chung thla nan tuah i program teh thlacamnak lawng tein nan tuah maw? Zei bantuk in thla program kha nan hman timi kha pakhatnak ah van hel ka duh. A pahnihnak ah aw mah kha van si chung ko seh. Kan i pumhnak kip ah khan miphun aiawh in sualphuan thlacamnak kan nei. Hla kan sa, Pathian bia kan chimṭi. Cuticun thlacamnak, pumhnak program pa ngaite khin kan hmang ko. I cu ahcun kan i pumh kip ah khan miphun aiawh in thlacamnak kan nei. Cun conference kan van ti duhnak bik kha Zarhteni ah khan thla ni riat June thla 2024 June thla ni riat ni ah khan kan tuah duh taktakmi BIB timi ramthum ah ai ṭhekmi conference biaruahṭinak zeitindah miphun pakhat ah kan funtom ṭi khawh lai timi biaruahṭinak kan nei i video zeihtu ding le tuanbia ṭialtu dingah Lai lungrawn Sa Sui Bawi kan sawm i hmaan a thlak dih ko i edit a van tuah dih hnu ah khan vawleicung theih in kan van thanh te lai YouTube ah kan van chiah te lai ti kha ka van langhter duh. Cun van hel ṭhan rih ka duhmi cu hihi miphun a funtomnak thlacamṭinak hi Zeitik in thla timhtuahnak nan rak ngeih cang i zeitin thla khi thlacamnak in thinlung ah a rak chuakmi Bawipa nih biaruahmi ma si maw, mah lungtho in a kan timhmi thla si le mi hi a thawktu i hna hi minung hna hi minung pazat thlen an si timi kha van theih ka duh ngai ko. Hihi tuahnak ca ding ah hin a pakhatnak bik ah a vision a hmutu cu keimah le Pu Kio Luai kan si. Cucu zei ruang ah dah cucu kan suaisam khawh ti si ahcun 1946 October ni 33 i Hriangkhan nih First Conference an rak tuahmi kha an rak tuah lio ah khan Chairman hi Reverend Mang Dum, Saikah khuami hmunlipi ah pastor a ṭuanmi kha chairman a rak si. Kha tuanbia kha a tap. Kha tuanbia a tapmi kha kan zoh tikah Pathian nih a nunter ṭhan khawh a si ahcun ram luatnak kalnak ca dingah kha tuanbia a tapmi te kha miphun ai tahnak a si ti kha pakhatnak ah kan vision. Cu tuanbia te cu nun ṭhan kan van duh ruangah boruak kan van zoh tikah 2023 masi cu Korea in Saya Cung Bawi timi nih Mirang pawl van sawm hna i Hriangkhan ah tho cang usih, tho ulaw sa ṭhan usih tiah Nehemiah nih a rak timi target in thlacamnak le ralzaam vialte hnemhnak chawleva he a rak tlung i Hriangkhan ah a tuah. Cun pahnihnak ah thongkhat Le 946 in kum 77 a rak tlinnak kha Pi Biak Hnem nih kum 77 a tlinnak sia lianpi thah i Hriangkhan ah nikum ah lungphunnak a rak tuah ṭhan. Cun kan van zoh tikah atu hi Chinland cozah a dir tikah hi boruak pi hi kan ram ah a lang te ding si timi kan rak vision tikah Chinland Council a dir peng caah Chinland cozah a dirmi hin UNO tiang kal in kan ram langhnak ca dingah ṭuanvo an nei cang timi kha kan hmuh khawh. Zeiruangah ti ahcun Mizoram Lawngtlai Cinzah Lalthlamuana nih timi cu UNO kaltlang in independent kan lo ni ta. Amah erawh cu Israel hnam nih na kan puanchuah tak avang in independent kan lo ni ta tiah 1968 hrawng ah a rak hmuh. Cucaah cun Pastor Chona zong nih siseh, Saikhum zong nih siseh, Mizoram vision a hmutu vialte nih hin UNO zung tiang kal hau timi hi an rak hmuh dihmi si. UNO zung kalnak ca dingah ṭuanvo a neitu cu Chinland government an si ti kha ka chim pengmi kha tak in a hong tling cang. Asinain Chinland cozah kan sawm hna tikah zei rel lo an um. Thiang Thlarau Pathian bia an hmachon machon lo cu ka thei lo. Zakaria ngan pali a hme paruk ah ralkap ṭhawnnak in teinak si lai lo, minung fimnak in teinak si lai lo, ka thlarau thawng in teinak a si lai tiah Baibal ah cun kan hmuh. Thiang Thlarau thawng in teinak a si lai ti cu kan kaa cun kan chim nain Thiang Thlarau nih zeitindah kan ram ah teinak ah rianṭuan a duh ti cu kan pem tawn ne lo hlah maw ti hi kan ruat pah tawn. Cucaah cun atu ah khati bantukin kan rak tuahnak vialte cu tuanbia a dotdot in a kalmi ruangah Hriangkhan khua hrimhrim in conference hi kan tuah ṭhan ahcun kan tuanbia kal ning le kan ram dothlen ning tuanbia hi a fek lai ai dawh lai tiah Pathian nih thluachuah an kan pek lai ti kha kan vision mi si. Khakha Hriangkhan khua nu khua pa Saci Renkam te Sa Ceu Mang te pawl ka chimh hna tikah tuanbia kal ning a si ko tiin lungthin fek in thazaang an kan pek i an kan dirpi fawn tikah kan tha a thawh khunnak a si. Chinland government le CNF pawl sin ka kal zong ah CNF zung ah teh thla cu nan hong kan campiak ko an kan ti i asilo Hriangkhan khua hrimhrim ah hihi tuah a hau ka ti dakaw ti zong ah ka ti hna i aw a si ve ko ti zong ah an ti. Cucaah cun Hriangkhan khua kher ah kan tuahnak le cuticun program kan hmannak a si ti kha langhter ka van duh. Si. Nannih nih cun tuanbia kha a hram tein nan rak coih i zeipaoh kha ai dawhnak dingin a hram te khan a sining a kal ning te khan kal seh ti kha nan duh ruangah Hriangkhan ah nan tuah tinak si cu. Si si si. Mihi miphun lungrualnak ding thlacamnak BIB Burma, India, Bangladesh mihi ah pathum ram thum ah kan i ṭhen i mihi a funtomnak dingah thlacamnak nan tuahmi hi teh pehzulh in kan tuah peng lai tiah nanmah nih nan ti maw? Silo sile voikhat i kan cammi hi a za ko tin dah nan ruah i kumvui kumkhat voikhat ti ma kan tuah lai ti nan tim maw? Kum hnih voikhat ti hna in tuten ah a voikhatnak si caah biachahnak hna nan ngei maw timi kha van theih le van hngalh ka duh ngai ko. Conference kan tuahmi hi zumhngamnak in a tling lo ngaimi nih kan van thawk tikah phaisa zong fangkhat hmanh nei loin Jehovah Jireh in kan thawkmi si. Kan tuah ṭhan te lai ti hi keimah nih cun ka ruat kho lo nain kan van tuah taktak tikah Saya Lalawmpui, cun Even Tluang Thang, Hriangkhan in Sa Siang Kung, cun video camera Lailung rawn in Pu Sui Bawi, Sa Sui Bawi, hihi zeitin tiah kan van i ceih kan ruah tikah hi bantuk hi kan ram ah an tuah bal lomi a si tikah ban awk a ṭha lo, kan tuah ṭhan hrimhrim lai. A tuahnak hmun le hma tu cu kannih hi sponsor kan hmuh lo caah sponsor hna ṭha te kan hmuh khawh si ahcun hinak lian deuh hinak ṭha deuh in tuah hrimhrim kan hau ee ti kha an ti tikah kan tuah ṭhen ti kha kha hna nih khan an tlinter tiah ka ruah. Cucaah cun kan i ceihmi cu hinak lian deuh in khoika dah kan tuah lai? Ramleng lei kan naule hna zong nih hi i pumkhat khawhnak vision hi Baptist nih a hrilh si ahcun Baptist bu a lo. Believer nih a hrilh si cun believer bu program a lo. Cucaah cun Khrihfa bu dihlak komh in tuah a herhmi a si caah kan tuahmi a si. Hi ka sawm lio hna hriang khan Khrihfabu ka uar tukmi hna cu Sabbath nan um i UPC nan um i believer nan um i Baptist nan um. Baptist cu a lian bikmi si. Cucaah cun lungkhat te nan umnak hi miphun lungkhatnak ding hmuhsaknak nan si lai fawh hi tiah ka ti pengmi hna kha Pastor te zong nih a theih an harh ngai nain a donghnak ah cun a si ko tiah an kan ti khawh pimi cungah khan kan i lawmhnak kha si. Cucaah cun Baptist tuahmi si lo, Sabbath tuahmi si lo, UPC tuahmi si lo. Zei nih dah a tuah ti cun Khrihfa, Laimi Khrihfa nih a tuahmi si ti hi atu i a theimi vialte zong nih kan lungpem seh ti ka duh. Cuti bantuk ahcun a kuri tu ding kha nihin ni ah kan mifim kan mithiam hna miphun aiawh a dir ngammi hna dir law ka duh. Kei hna cu fimnak thiamnak ka neih lo caah khi a hrut fim chim ceu in kan hei thokmi va si ko seh. A taktak le ngaingai ahcun kan pale hna nih van tuah kho law a ṭha tuk dingmi a si ti hi ka langhtermi ka langhter duhmi si. Cucaah cun tuah ṭhan ding hrimhrim cun kan vision ko i sponsor hna um ahcun kan vision cu ṭha ngai ko cang khah ti kha langhter ka van duh. Ṭha tuk, ṭha tuk. Kan ho cio paoh nih a van chim khan an theih ko i Baptist um lo, CAC um lo, UPC um lo, Sabbath um lo. Khrihfa ka si ai timi paoh nih khan cun thazaang pek khawh le bawmh khawh an si tinak kha si. Kan miphun kan i lungrual khawhnak ding cu Pathian sinah kan thinlung dihlak in kan ap ding kha a biapimi pakhat si ko. Min cu ho cio paoh kha min kha kan kan bunh ko lai. Sihmanhsehlaw kan thinlung taktak kha a min ah kan um lo i a min ah khan kan thinlung kha kan chiah si ahcun mah kha cu a min sel kha kan si cang. Cucaah cun ho cio paoh nih atu van chimmi ka pa nih chimmi ka uar tukmi cu Baptist si bu ti um lo Khrihfa a simi paoh nih kan lungrualnak ding ahcun ho cio paoh nih thazaang kan pek i kan chuah ding kha si. Cucaah cun na van chimmi ṭha tuk kan lawm tuk ve ah hika hin biahalnak van um le mipi lei kam biahalnak he thazaang van pe pah usih ve ah van kalpi pah usih law. Hika Joshua Zakhe Thang Zakhe Thang nih a van hal cu zaangfah tein Mizoram Zoro pawl nih khin hmunkhat umnak ding ah UNO ah a nemnak in kalpi an duh an ti. Raldoh hmasa lo cun cucu a si kho maw tiah van hal le nangmah nih zeitin Zoro pawl he zong Aizawl ah kan vai tong cang i annih cu Zo Zolen tiin Zomi ti khin annih cu UN tiang ca an ṭialmi si. Kan vai ton i zei ruang ah dah UN tiang ah ca nan ṭial ko ṭung i independent cu kan hmuh khawh bal ne lo kan ti tikah khan UN nih khan lungrual tein Chin miphun vialte kha va um ko u an kan ti ti. A si ahcun lungrual khawhnak program tete nan tuah maw kan ti tikah kan tuah kho lo tiah an kan ti. Kan i lungrual khawhnak ding hi Pathian biakam ah a si awk si ee ti hi kan chimh pengmi hna le kanmah zong nih tutan ah nan ra ve lai ti Aizawl tiang kan va sawm hna nain an rat khawh lomi si ee ti kha ka langhter duh. A zeiti hmanh in kha khan cun memorandum an tuahmi vialte kha a tlamtling kho ding si lo ti kha ka van langhter duh. Anmah lawng si lo, Chinlung Israel People Convention tiin CIPC ti zong in memorandum kha UN tiang an rak tuah cang. Mizoram kan unau nih hin minung buli nih UN tiang ca an ṭial cangmi si an tuah kho lo. Kan miphun lungrual lo ahcun hihi cu a tling khomi si lo. Lungrual kan herh ti ruangah atu thlacamnak kan tuahmi zong a si ti kha ka van in leh duhmi hna si. Si si si. Ka hin Joshua na rak khalmi zong ṭha tuk a fiang. Tidim lei ah Zoro cu kei ka thei bal lo i Tidim lei khi deuh man si ma zei bantuk deuh dah si? Mizoram ah a rak um i Laldeng lio in a rak dir cangmi ramkhel bu an rak si. Atu ah hmunhma an pek hna i inn lo pakhat te ah office te an um. Si si. Tuanbia vei ngai te zong na van kan hngalhter, na van ka theihter kai lawm. Le a dang step deuh ah van kal ning law atu kan helmi chungah khan Upa thimnak hei ti bantuk annih nih kan hruai seh ti bantuk cu lutlai hei ti bantuk cu nan ngei lo, nan i thim lo tinak si cu. Aw, atu mah khakha CNF ka kal lio ah Sakho Uk Lian te, Pu Htet Ni te pawl tu Chinland government in President Ṭhu Bawi Kung, Pu Bawi Kung te pawl nan timi cu mihi hrilhawtu hi nangmah Pu Ṭial Lian, Pu Kio Luai, Pu Khua Kam ka ti i min nan neih a hau an kan ti i min kha an kan vuah i Chinland thlacamtu bu tiah an kan vuah. Le kan min hi Chinland thlacam bu kan si. Chinland government CNF pawl nih min an kan sak le Chinland thlacam bu kan si. I cu Chinland thlacam bu kan si caah tu kan van tuah cang i kan van timi cu atu zong event Tluang Thang siah Sa Siang Kong siah Sapa Pui siah program ṭha deuh in kan suai lai tiah khan kan van i tuah cang. I kanmah kha kan i tong ṭhan te lai i a tawlrel ning le a khuakhan ning kong kha special deuh in kan ruah ṭhan te lai ti cun kan van i ceih ko hna khah. Si siseh siseh ka hin upa na thim tik hruaitu lutlai deuh ti la cu minung cu zeitik paoh ah hruaitu le hmai kalpitu kha a ho ve caah khan tlangtlatu herh ve caah khan an van thiah tikah khan ka hin an dawr te zong auh khawh ka zuam lai i ka hin biaruahnak zong kha ka tuah ṭhan te hna lai ti zong kha ka hin mipi rak ngaimi pawl zong ka van chim ta duh chih. Cun kan miphun kong na van chimmi ah khan original kokek kan min kan miphun min kha kan theih hau na ti le ziah Chin cu kanmah kokek min si lo maw timi kha ka hin keimah zong ka lung ai cuai ngai cang le zei ko zei zei cu dah kokek i kan min cu si Chin miphun hi Chin timi hi kan min cu si lo maw timi kha ka hin na van ka chim fian khawh ahcun ka duh ngai ko. Makhatak kha chim kan duhmi cu si ko. Chin timi hi kan min a si maw? Cun Kuki ti hi kan min a si maw? Lusei ti hi kan min a si maw? Kan min taktak, kan phun min taktak hi a si maw ti kha kan ti duhmi taktak kha si. Cucaah cun nihin ni ah i pumkhatnak rak timi ah hin kan miphun min kan i fian lo caah hin kan i pumkhat khawh lonak a si. Cuahcun Laimi cu Khrihfa zaza kan si lawng si lo i Pathian miphun hrimhrim kan si. Israel miphun kan si i Israel miphun lakah Israel miphun pahra a tlaumi kha kan si. Cu pahra a tlaumi lak zongah cun Kawlram a rak phanmi pawl hi cu Joseph tefa hrimhrim kan si. Joseph, Ephraim, Manasseh tefa hrimhrim kan si ti kha kannih nih cun piang tein kan chimmi si. Zei ruangah kan ti ahcun kan nunphung le kan tuanbia vialte kha Mirang missionary, American missionary nih an kan zoh tikah nannih cu Israel miphun tlau he nan nan nunphung le nan cawl nan nunphung le nan zince hmu le dele ṭhungṭan he ai lomi nan si an rak kan ti i Israel rabbi pawl nih research an tuah tikah an rak kan zoh i Israel phun tlau nan si ko tiah an rak kan timi kan si. Cu ruangah cun Israel miphun Joseph tefa kan si ko ee ti hi kan chim. Cu ruangah miphun kan fiannak ah hin kan pumkhat a herh. Chin ti hi miphun min a si bal lo. Tuluk ram in a rami Chin kha si ko i Kawl pawl nih hihi Chin, Chinlung in a rami an si ti kha tuanbia ṭialtu nih tampi an ṭial i an kan pekmi kan si. Mongolian a rami kan si an ti. Mongolia cu milem bia min si bak. Kannih cu milem kan bia lo. Kawl pawl cu Mongolia zong ra ko hna seh milem an bia an khat. Kannih cu Mongolia zong a ra kan ra ko nain Mongolia kha kan si lo. Tibet in kan ra ko nain Tibet zong kan si lo. Sihmanhsehlaw thongkhat zariat 60, 70, 80 tiangin Mirang ralkap a rak kaimi vialte nih Mahi ram ah a rak ummi hna cu Lut Israel mi an si tiah tuanbia tampi an ṭial i nihin ni ah mifim mithiam mi hna nih cu tuanbia cu an ṭialmi cu rel khawh hmuh khawh a si. Kan missionary pawl hna zong nih Israel miphun he dale ṭhungṭaing an neihmi vialte an culture he ai khatmi an si tiah hmatṭan in kan ṭin piak dihmi kan si. Cucaah cun nihin ni ah Pathian miphun kan si kan ti tikah hlaphuahtu nih phungchimtu nih Pathian dawt miphun kan si ti cu a phuah nain original name timi pakhat i van a funnak kha cu kan pe duh lo. Cucaah cun nihin ni ah kan miphun sinak hi kan i fian a herh. Cucaah cun atu a tak in kan i fian dingmi cu kan hruaitu, kan cawnpiaktu, evangelist kan si ah, pastor kan si ah, Gentile kan si kan ti zei Gentile dah kan si? Jafet Gentile maw kan si, Ham Gentile maw kan si? Gentile kan si ahcun zei bantuk Gentile dah kan si ti zong nan chimmi nan zumh si cun nan chim chih khawh hau, nan fian chih khawh hau tiah ka ti lengmang hna. Cucaah cun miphun fa kan sinak cu Pathian biakam fa kan sinak cu Joseph tefa kan si caah a si. Cucu thlarau ram zong in tampi nih an chim, vision ram zong in tampi nih an hmuh. Bible nih a chimmi dale ṭhungṭan vialte le culture kan i khatnak zong in hmuh khawh a si ti kha tuanbia a kal ning le nihin ni kan dirhmun in kan hmuh. Cucaah cun hi kong chimnak ca dingah kannih fimnak thiamnak a nei lomi hna nih cun kan chim tikah an kan zum lo nain Tutan Hriangkhan khua i conference kan tuahnak ah tuanbia le thil sining vialte a thei i a ṭialtu Dr. Zai Chawn PhD nih mithiam mi hna minung minung 100 nih an ṭialmi tuanbia vialte a lehla dih hnu a zoh dih hnu ah Israel miphun Joseph ti ruang hrimhrim kan si timi cauk zong uk hnih a chuah i Hriangkhan zong ah tampi nih an i cawk. A cu bantuk in cauk pahnih a chuahmi tiang tehte a ṭhohṭha he tampi he Israel tefa kan si ko ee timi chimnak phuannak zong kan nei. Cucaah cun hihi lungthuak sawh in chimmi si lo, tuanbia vialte he ai pehtlai in chimmi si. Thonghnih le kum 19 American Kansas State i rak ummi Rabbi Gabriel Port a ra i cucu nan miphun nan i ṭhanghnak ca dingah tiah thlacamnak rawl ulh in Morea an kan tuahpi thla zong kan cam. Cu lio ah cun cu Gabriel Post American Kansas State i a ummi pa nih a timi cu Laimi cu Israel tefa lakah Ephraim nan si tiah amah nih an kan ti kanmah nih kan ti lo hal zong kan hal lo amah nih an kan ti ai bur tiang a phan. Tampi nih cucu an theih i an a chim. Asinain biaknak bu ah Baptist hna ah Methodist hna believer hna kan feh tuk caah Bible ca he ai tluk in Bible ca zohchih in a chimmi Pathian biapuangtu kha zei rel lo khan kan um nawn. Sihmanhsehlaw Bible ca tein kan chimh, profet bia a tling cuahmah mi tein kan chimh. Cucaah cun tehte a ṭhoṭha tampi he hi bia hi kan chimmi si. Cucaah cun atu a langhter ka duhmi cu Jentail kan si an ti tikah zei Jentail dah kan si ti hi van i ruat van i ruat hna selaw van kan let fawn te hna selaw ka duh. Bible thiamthiam nan timi vialte hna nih zei Jentail cu dah kan si ti zong kha van kan let hna selaw van hal hna law van chim hna selaw theih kan duh ngai. An theih ṭung lo ah khan cun Israel kan si ti pom fawn hna seh. Cucaah atu ah cu kong ah miphun i pumkhat usih kan tinak ah cun si. Cun Zo kan timi Tidim Falam lei kan unau vialte hna zong khi Israel miphun kan si tiah ai fiang tukmi an si. Kannih Hakha Thlantlang lei thlanglei tu hi ai fiang lo deuhmi kan si. Lela hmanh u law nan theih dih ko lai. Cucaah cun kannih Thlantlang Halkha zongah Halkha zongah hi bantukin a zum deuhmi Sabbath an si tikah a Sabbath bu khin kan hmuhpiak hna. Cu Sabbath ah a ummi Pastor Lian Rum zong cu hi bantuk bia a hmu i a dirpitu a si. A bu rami kan lungput um caah hin miphun hoih i kan zumh dingmi kan hmuhpiak lonak a si ti zong hi langhter ka duh. Kei nih cun hiti ka chim tikah hin Sabbath ka ṭanh caah ka chimmi si lo. Baptist ka doh ca zongah ka chimmi si lo. Kei cu Baptist bak ah a bu ram cun a ummi ka si ko. Cucaah cun hihi miphun kan i fiannak ca ding ah cun ee Pathian miphun, Pathian hnam thlen, zuai ko taw lu miu, thimmi miphun kan si ti kha khe fiang tein langhter, ralṭha tein chimphuan ka van duhmi si. Kan i lawm, kan i lawm. A vei ah na bia vei ah ai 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 a lang lengmang mi cu bu ah khan si loin bu ha bu kong kha na van chim ngai tawn i minung tampi cu a bu ah khan kan buai le minung nih min kan bunhmi ah khan kan rak buai deuh tinak kha a van lang le hi Hika zongah ka party nih van timi cu aham aho Jentail miphun dah kan si timi pawl kha a van chim i a let kho tawk na um si le ka zong hin debate zong kan tuah ding la keimah nih ni zong kha van chim chih zong ka duh le a ṭha tuk hringhran. Vei ah van hel ṭhan rih ka duhmi cu kan miphun hi tu na van chim ning Israel ti khan na van kal le ziah a dang hna nih cun an ti ning ahcun hlawn ceu khoika hme si lungphun hna ka um le Bawi Jesuh cu hlawn ceu phun a si ti hna khan Laimi cu lungphun hna kan tuah le. Thar ah hmun thar ah vei nih pei Hmunthar i Hlawnceu phun a simi a min cu kan van philh cah. Sorry. Hramtawi nih pei a lung a phun cu. Cutin hna cun so hei le Cinzah le za ah kan tam tuk hoi le a cu in kan a cu hoi ti la le. Maka zawn ka ti. Khi original kha ka chim duhmi si. Makha miphun min a ṭemi Cinzah Zathang Hlawnceu timi kha cu atu Dr. Zai Chawn zong nih a van ṭial dih ko. Kan miphun min vialte kha phun 2100 ah a ṭial. Makha i kan pu kha Joseph tefa kan si ti khi si. A hram te kha mu. Le cu i a tlenge cu phun 2000 le phun 100 tiang a ṭial. Lai timi in Lai timi in kan phun min hi keimah cu Hrangtlung ka si. Zathang, Cinzah, Hrangtlung, Tinthei, Hlawnching timi vialte hi phun 656 a um. Lai miphun min lawng ah. E cucu kan umtuning tuanbia ṭialtu nih an van dawt thlet le cutluk tiang cun an van kan chuichuah piak cang. Cucaah cun kan hram thok kha cu ee Pathian miphun kan si ko. Joseph tefa kan si ko ee ti kha tuanbia ṭialtu nih khan a hram in a dongh tiang an van kan chuih piakmi si. Si kan i lawm. Hika hin van na hel kan tuan lio kan bia ah khan van na hel ka duh cu Pu Cawi Thang nih Ciriang ti kan ding lai tiah rak chim ti kha na rak ti na ti ee. Makha ah khan Thang nih zeitik kum hrawnghrang ah dah mihi langhnak hi a rak hmuh timi kha na van ka chim ko hnga maw? Cucaah a ruang cu Hriangkhan kha ka si tikah khan mihi Cawi Thang nih a rak chim ah hin zeitik ko hrawng thler a rak si hnga le atu ti Hriangkhan ah duhtawk ti nga cang cu Hriangkhan na ti har ning cu kan rak theih le inn ah mei a ralring ti si lo tukhur ah mei a ralring ti hmanh kha ṭial phah ding te hmanh an rak kan timi ka si ta atu cu kan khua ti kha a hlun tuk cang tikah khan ciriang ti cu kan lak taktak mi si fawn hoi le mengruk mengngaden ah kan lak mi si fawn hoi mikhi si mi kha atu kum lawng ah tling fawn le Cawi Thang nih a rak chimmi cu zeitik kum in thla a rak chim i zeitik kum tiang thla a rauh cang timi kha theih ka duh ngai caah khan mu. A chimnak kha cu kum 40 rau cang la. Titluk kum 40 hrawng rau in a rak chim i atu kha a thih kha cu 2000 kum 21 20 hrawnghrang ah dah thih rua ka ti amah kha cu. I hmunlipi le Hriangkhan le Thluailam cu a kal kawp le a chim pengmi si. Hmunlipi zong ah hong chim. A luancia kum hra hrawng tiang khan a chim pengmi kha si. Cucaah cun mah Hriangkhan khua kha hei hal hna law anmah nih khan khua bawipa zong kha hei hal te hlah te seh in theih ko kha. Si. Si. Hei tuanbia theihtlei zong ka van theih chap le kai lawm ngai. Le atu doctor pa Mizoram i na timi pa kha min ho na timi cu? Dr. Zai Chawn a Hlawn Do a si. Amah zong kha Lai miphun a si ve. Hlawn Ceu, Hlawn Do, Hlawn Ching timi pawl lakah khin Hlawn Do phun. Si amah zong kha pehtlaih khawh ka zuam lai i mi hi na tuahmi kong zong kha a chim le rel mi zong kha. Mizo holh si ko, Mizo holh na thiam lo ahcun. Mizo holh a si lai i Mizoram umnak ah Mizo holh thiammi na halter hna cun pehtlaihnak zong ka van in chimh te lai cu. Oh, si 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 ṭha. Le an tu cu kai sawm te la. Le Si si. pathumnak ah biatlang lei van kal ka duh van hel rih ka duhmi cu atu tan ah kan dothlennak ah tuan lio zong ah nangmah nih Lungli Post lio ah bia na rak chimmi cu ICNC ah cozah an rak tuah lio ah ICNC a tlamtling lai lo i Chinland Council hi dir u law Chinland Council hi a tling la ti kha na rak chim mi ka theih. Cucu le mi hi teh Pathian nih thlacamnak nan chimmi ma si? Cun pakhatnak ah cun Chinland Council ah hin teh minung tampi kan i fun kho lo le minung tampi cu online ah kan buai. Chinland Council kong ah kan buai tikah Chinland Council hi Pathian nih thluachuah komi si ahcun i fun dih usih timi kong he pehtlai in nangmah nih chim na duhmi ahcun cu pahnih cu vun ka chim vun chim fian ding ka sawm ko. Chinland Council hi a van dirh i tlam a tlinnak ding tiah ka vision mi cu miphun aiawh in cozah kan ser tikah ti kha kan target duhmi taktak cu si. Cucaah cun atu ah miphun aiawh in cozah kha Chinland Council nih a van tuah cang tikah atu i ka chimmi kha si miphun kha kan i fian a hau. Atu zong kan i dohnak hi miphun kan i fian lo caah a si. Khrihfa kan i fiang nain miphun kan i fian lo caah kan i doh. Atu ah Khrihfa kan i fian si ahcun miphun ah i fiang lo selaw i doh awk um ti lo, unau kan si. Sihmanhsehlaw atu ah miphun ah kan i fian ti lo caah Khrihfa zaza kan si kan ti nain kan i dohnak a ruang cu makhate kha si. Cucaah cun atu ah hin miphun hi Chinland Council nih miphun fiang seh, thlarau ram hi fiang selaw UNO tiang kal ngam selaw Pathian nih thluachuah pek lai ti hi kannih nih cun kan vision mi si. Cucaah cun Chinland Council zong nih Pathian biakam a theih lo i amah fimnak thiamnak ai rinh si ah khan cun zei santlai ṭhan te hnga maw? Ha kan target duhmi taktak cu Pathian mi thi, Pathian thimmi miphun kan si ti kha kan i target awk a si ti kha ka chim cang kha. Cu ruangah cu hmang cun cozah kan ser a hau. Kan i lungkhat a hau, kan i pumkhat a hau. Cuticun kan ram dothlennak hi Pathian nih teinak pek in kan duhmi si. Milem bia he cozah ṭuanṭi Pathian nih a duh lo. Ti kha a hramthok i kan chim pengmi si atu zong si. Cucaah cu milem biami kha kan huat hna ti ka chim duhnak a si hrimhrim lo. Kannih cu Chin cu atu zong ah Hriangkhan khua kan tar ko kha, map pakhat kan tar ko kha. Zo Chin National Unity Conference tiah kan timi ah khan kan map chung ah a rak ummi ah khan milem bia an rak um bal lo. Lawki timi le Khrihfa lawng a ummi Mirang nih kan tuahpiakmi kan sak si. Cucaah cun Amakha Chinland timi chungah khan Khrihfa mi kan um caah customer law timi zong an rak chuahphahnak cu biaknak nih zalonnak le luatnak a neihnak kong tiang an rak kan tuahpiak. Cucaah cun atu ah kanmah ram te a rak ummi siasal biami nih a rak kan cawh lomi ram le miphun le vawlei te ah khan Pathian nih thluachuahnak pek an kan duh. Cucu cozah a ser khawh lo ahcun zeitindah ram cu a doh khawh lai? Atu cu cozah a ser khawh cang caah Pathian miphun biakam fa kan sinak i hngalfiang in kan teinak ding a si ti kha kan target mi a si. A van fiang dek khan. Fiang, fiang, fiang. Le tuan ah khan ICNC le Chinland Council kongkau ah khan na rak timi kha Pathian nih khan Chinland Council kha a tling lai lo. Chinland Council tu hi a tlamtling lai ICNC hi a tlamtling lai lo ti kha cu na rak hmuh ciami le na rak hngalh ciami kha si ko si lo maw? Si si si. Atu zong ah cun ka van ti ṭhan cu Chinland government nih hin miphun kha ai fian a hau i miphun ah kan funtom hau ti kha ka van langhter duh ṭhanmi kha van si cang cu. Zei ruangah ti cun kannih cu Khrihfa zaza kan sinak nih an kan funtom kho ti lo i miphun fa kan sinak ah kan funtom hau. Athun na bia Cinzah, Zathang, Hlawnceu cu phunbawi kan si ti kha ka chim duhmi si bak lo hi. Miphun khat kan si tinak te kha si lai cu a pingpang in lakpiak lo ding bak kha si lai a theitu vialte hna zong nih unau kan si Chin Zathang ah kan si Cinzah ah kan si ti ka chim duhmi si lo hi. Chin miphun kan ti ahcun Chin miphun vialte athun bia Mirang nih Chin Relocation Act in an kan tuahpiak i Chinland ram ah ummi vialte ti kha kan chim duhmi kha si. Cucu kan miphun kha kan i fian awk a si. Chin timi cu Kawl nih an kan ti chommi si. Kuki timi cu Vai nih eh hi Kuki Kuki an rak timi hna kha si. Lusei rak timi cu ah Lusau tiah an rak i ti i an rak i sersetnak min kha si. Miphun min a si lo. Cucaah cun atu i ka langhter duhmi cu ee kan zapi tein Khrihfa zaza sinak ah Jesuh ah kan i pumkhat bantukin kan miphun original name ah hin i pumkhat kho u si law Pathian nih an kan duhmi cu si ti kha ka langhter duhmi cu si. Si si. Ti si ahcun a dang deuh in van hel ka duhmi cu Khrihfa Khrihfa kan zumhnak ah zakhat zakhat Pathian cu kan biakmi cu ai khat dih ko na kan funtom kho dih lo. Sakaw mihi kan funtom khawh dih lonak a ruang hi nangmah nih na hmuh ding. Zei ruang cem ah thla kan funtom khawh lo. Funtom cu kan duh dih. Kan duh dih nain kan funtom kho lo cu. Zei te zei te nih thla kan donh timi kha van hel ka duh ngai. Amen. Ahohmanh thinhan lo sila mi hin a ngaitu vialte zong nih thinhan lo bak cun ka chim hram duhmi zong a si hrimhrim lo. A pakhatnak, pastor le evangelist nih Jentail mi kan si ti caah a si. Jentail kan sinak kha an chim khawh lo ah khan cun na hal hrim hna la. A thiam cemmi ahodah cawnnak a sang cemmi Jentail kan sinak. Pakhatnak, cu nih cun an kan funtom khawh lonak a si tiah kan miphun hi ka hmuhmi si. Khrihfa si ahcun kan khat dih nain Khrihfa kan sinak in Jentail mi kan si kan tinak nih an kan funtom khawh lomi a si. Atu ah hin Jentail mi timi atu kan chimmi tete a van zum i a van pommi hna hi aw Pathian miphun kan si lungkhat tein kan um awk a si ti a zummi paohpaoh cu an lung ai khat dih. Asinain pastor te an ṭih hna. Cawnpiaktu evangelist kha an ṭih hna. Kannih cu biachimtu kan si caah fiang tein ka theihmi si. Cun pastor lak zong ah hin Israel miphun kan si ko tiah a pommi tampi an um. An chim ngam lo cu zong nih cun ka theih ko hna an min zong a herh ahcun ka chim te. Cu tluk tiang cun chunglei ah khin i pumkhat kan duh ko nain kan i cawnpiaknak ruangah a si. A pahnihnak ah langhter ka duhmi miphun i fian a biapi tuk. Judah mi nih zei ruangah dah Bawi Jesuh kha Messiah in an rak co khawh lo ti ahcun anih cu Judah mi hrin a si lo an ti. Jentail mi a si an rak ti. Cucaah cun Judah mi na Judah mi nih khan Bawi Jesuh an rak zumh khawh lonak Messiah i an co khawh lonak a si. Sihmanhsehlaw Samaria ram i a rak ummi miphun dang tu nih cun Bawi Jesuh kha Messiah a si, Pathian Fapa a si ti an rak pom khawhnak cu Judah hrin a si ti kha an rak zumh caah a si. Cu ti bantuk cun nihin ni zong ah hin kan lungput kan Khrihfa sinak lungput hi a um ve ti kha a tawifiannak tein chim ka duh. Baibal ah tehte ṭhoṭha tampi kha ka chimmi kha rak um. Johan pariat zong ah ṭha tein ai ṭial dih ko kha mitcaw pa damternak kong ah. Cucaah cun miphun kan i fiannak nih hin miphun lung a rualter. Miphun an kan fianter lonak nih hin miphun a ṭhek. Vancung khua ka kai sawk lai tiin zei ah kan rel lo. Vawlei cungah kan ram sernak ca ding ah miphun lungrual a herh. Cucu ṭha tein Baibal thiamthiam piangthar thar nih khan rak i ruat hna seh. Keimah cu mi piangthar bak ka si. Holh theih lo zong a neimi ka si. Pianthar lei ahcun degree hmuh ding paoh cu a hmu ve mi ka si. Cawnnak lei tu cu degree ka hmu lo. Cucaah cucu ralṭha tein ka chim ngam. Kha cucu kan i lungkhat khawh lonak le kan miphun kan i funtom khawh lonak a si tiah langhter ka duh. Si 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 ṭha tuk. Cun a makha i a van tlaimi a step ah khan hika han Joshua zaangfah tein ka bia a van dih khan atu na van timi kha ka van hel piak te lai law zaangfah tein rak van ngai ko rih law. Si ahcun mah cucu kan lung ai rual lonak ti kha ka na van hmuhmi chungin khan a step dang in van kal ṭhan u si law Evan si zongah pastor te si zongah miphun si kan fian khawhnak ding ah amah nih an aupi hau ti kha nangmah nih na van mi chung si. Le si. Le aho cio paoh nih kan miphun lungrual amah zong nih cun miphun lungrual cu an duh peng ko cu. Evan zong nih duh kan pastor te zong nih an duh ko nain Zintel deuh kan si ti khan an aupi ruangah khan kan i funtom kho lo si. Le si ahcun amah nih teh tihin aupi cang hna seh. Zintel bak kan si lo. Pathian miphun, Pathian nih thimmi kan si ti bak amah aupi cang ko hna seh ti khan amah nih na duh ning cu si. Aw, mah kha khan kan miphun funnak le cozah ser khawhnak ding tiang kha a biapi tuk. Cucaah cun doctor te nih an chuah tikah an kan cawnpiakmi Dr. Siang Kung nih a rak kan cawnpiakmi cu ka philh bal lo Bible conference ah Hakha CCU Prince Headmaster Dr. Siang Kung nih a ram le a miphun le a biaknak ai ṭhen kho lo ti. Cucu kan Bible thiammi vialte nan theih dih. A ram le a miphun le a biaknak ai ṭhen kho lo ti. Atu cu kan i cawnpiaknak ah kan ram le kan biaknak le kan miphun kan ṭhen. Jentail kan si lo. Kan ram cu Pathian thimmi ram si. Kan biakmi cu Jesuh Khrih biakam fa kan si. Cucu kan fonh khawh a herh. Sihmanhsehlaw kan biaknak miphun ah Jentail. Kan biaknak miphun ah Jentail. Kan i cawnpiaknak ah Jesuh kan ram ah le Chinram kha ai khi ai tlai kho ti lo, ai ṭhen. Cu na cun kan fonh le kan fonh kho lo. Tuca cu tu kan kal i Mara ram a dang in um kan i tim. Vei Zoram a dang in um kan i tim. Lairam a dang in um kan i tim. Um khawh si lo. Kan ratnak miphun kan i fian ahcun makha chungah khan pakhat bak kan si. Cucu kan fian a herh. Mara le bang Mara le Lai le bang cu unau bak kan si. Cu tuanbia cu nan van rel cio te lai i a cawtu tampi an um ko i Dr. Zai Chawn nih tlamtling tein a ṭial dih. Tuluk ram Mongolia ram pinlei i tuanbia a rak chuitu hna zong nih an ṭialmi vialte zong a rak ṭial dih. Annih mifim mithiam an si caah tuanbia tampi vawlei cungah an lehla caah a ṭial i a hmuhchuahmi kha si tikah nihin ni ah cun miphun 2100 tiang cun pei a ṭial khawh cu. Cu i a hram cu pei a dothlat khawh caah cun ralṭha te cun a chimmi cu si cu. Cucaah cun atu ah kan miphun kan i funtomnak ding cu a hramthok te kha kan fian a herh. Mara ai ṭhen kho lo. Dr. Cung Lian Hup nih a timi cu Laimi cu kan khatnak a ruang cu kan cawngnak puan le kan tawn lo puan pei kan khat dih ko cu ti a tawifiannak ten a fun le a si reng tak zia ai khat ko cu kan khat khawh ne lo. Zia kan hngal ko mi cu kan pum khat khawh ne lo. A ruang kha um. Pathian bia kan khat kho lo. Miphun ah Pathian bia kan khat kho lo. Timi te kha van nolh ṭhan ka duh. Makha khattelei kam in vawlei lei van chim ahcun vei ah minung pakhat nih khi power mah nih humhak deuh duh ruang khin teh a si kho kan deuh kha kei zong nih takhan ka hmuh deuhmi si. A ruang cu minung pakhat nih hin kan khua he keimah nih tlai viar hna nih kan ram nih tlai viar deuh usih ti khi an duh deuh ruang khin si cio ko rua dah tiin ka hei rual mu. Mah kha vialte kha kan kal tak hau ko tiin khin ka hmuh le hika hin comment ah khan zaangfah tein ka hal piak ko law ti le ka van timi na hmu kho ma Palian? Ha? Ka van ka Ka mit a fiang lo le ka rel kho lo e nangmah nih van rel tuk mit ben kai ken ka hmuh ko na kho bak lo pa ho to nik na mit ben. Okay, ka kai ma nih ka van rel piak ko la zaangfah tein ka hmu kho bak lo hi. Zaangfah tein phundang ruat loin Bible Prophecy nih Israel miphun tlau a simi hna cu an kir ṭhan lai, ka pumh ṭhan hna lai a ti le atu cu hmunkhat ah lungrual in um u sih, kir loin hika, hika, hika hin maw kan ram a si ne lai a ti. A ṭha ṭha ṭha. Aw, Israel mi cu hmunkhat ah ka pumh ṭhan hna lai ti i pakhat cun Isaiah chungmah anmah le an umnak vawlei te thluachuahnak ka pek hna lai tiah a ti. Cucaah cun Israel ram zongah pumhnak dingin Pathian nih a chiahmi tampi a um. Cun kan umnak kan ram te hi Pathian nih an kan thimpiakmi kan ram le kan vawlei te a si tiah kan zumh chih fawn. Cucaah cun kan umnak ram hi ahote ram hmanh a si lo. Kawl hna ram zong si lo, Vai hna ram zong si lo, Muslim hna ram zong si lo, kanmah ram bak a si. Cucu kan umnak kan ram kan vawlei te Pathian thluachuah pek an kan duh caah atu ma vialte ka chimmi zong cu kan umnak ram te thluachuah pek an kan duh caah a si. Cucaah cun atu i Israel kan ti lengmang mi cu nan thei ko cu te Israel an si ṭung lo Judah mi pei an si ko cu. Judah Israel tu an si. Kannih hi Israel Joseph kan si ti hi langhter ka duh. Cucu Ezekiel 37 a hme 15 16 22 tiang nan rel ahcun nan hmuh ko lai. Judah Israel chungkhar le Joseph Ephraim Israel chungkhar kha hmunkhat ah fonh an si lai ti. Cucaah cun Bible thiam hna nih a tuaktu nan tuakmi cu House of Judah an ti, House of Israel, House of Joseph Israel an ti. Cucun kannih hi House of Joseph Israel kan si ti kha. House of Judah Israel kan si ti kha langhter ka duh. Cucaah cun cu phun hnih cu phun khat ah na fonh ṭhan lai ti tu kha si. Cu phun hnih kha phun khat ah i fonh ṭhannak ca dingah atu hi Pathian nih fonh caan a za cang. Theipi hna no a cor cang dakaw. Ṭhal caan a nai cang dakaw ti khi Bawi Jesuh chim bia kha kan van tlinter i kan puan cuahmah mi si ee ti khan leh ka van duh. Si kan i lawm. Ho cio ko a rak ngai te ding hna zong atu ngai lo hna zong pakhat le pakhat miphun i soiselnak le i thangchiatnak le pakhat le pakhat thli tein hnulei kutdong a sawh lennak khan cun kan miphun ah lungrual kan duh ti ko si ahcun hmunkhat ah kalṭi hna usih ti zong kha ka han keimah zong peh chih ka duh. Le mu cu lei kap in ka palian ka han van hel van chim ka duhmi cu mipi sinah hin atu tan ah hin lungrualnak lei hi kalpi deuh lo hin anih nih cutin seh eh khatin seh ti khi online a khat a khah bak khat na hmuh ve ko lai. I soiselnak le a thangchiatnak lo ti si. Mi nih hin zeitik hmanh ah mi kan chim thawng in kan i funtom kho hle lo. Le nangmah nih na hmuh ning le na ruah ning ve ah kan miphun atu Facebook te pawl i chiatnak lawng te kan chim phuanmi hi na hmuh ning ah kan a ṭhing hau le kan hlawt dih cang hau, lungrualnak lei tu kan kal dih cang hau timi lei kam in nangmah nih van chim ve ding kan sawm. Mahi zawn ah a bik in ka duhmi cu Bawi Jesuh nih Judah mi hna cawnpiaknak kha a si lo dakaw, vawleicung ah pennak dirh ding in dakaw ka rat cu tiah Bawi Jesuh nih a cawnpiak hna tikah an biaknak phung le an biaknak cawnpiaknak he khan ai lo ti lo. Thlacam zong an thiam ti lo. A si ahcun thlacam rak kan chim tuah tiah an ti. Matthai a ngan pahra ngan paruk a hme pahra ah Vancung ah pa duhnak a tlin bantukin leicung zongah hin tling ko seh, na pennak tling cang ko seh tiah thla nan van cam lai tiah a cawnpiak hna. An thlacam ning an thiam ti lo caah thlacam thlennak kong a cawnpiak. Cu bantukin nihin ni ah hin phung cu kan chim nain phungchim a si. Sihmanhsehlaw thla kan cammi tlinter kan duhmi Pathian bia ruangah zeitindah kan lungput le kan ruahnak thlen a herh ti ahcun Jesuh Khrih min in a pennak tlinnak ca dingah Jesuh Khrih uknak kan ram i tlin khawhnak ca dingah Isaiah 32 hmailei ca cun dinnak in uktu siangpahrang a ra lai a timi kan ram hi dinnak in uktu siangpahrang nih a kan uk khawhnak ca dingah cun nihin ni ah kan miphun kha kan i fian a hau. Kan Khrihfa sinak Jesuh Khrih ah kan i pumkhatnak kha kan i fian a hau. Atu ah hin kan i dohmi hi a taktak lo ahcun kan fian lo caah a si. Nangmah kei timi ruahnak a si. Miphun lungrualnak kan um si ahcun Falam pa nih a khun a zi a hmuhmi vialte ai khat ko lai. Mara pa zong ai khat ko lai. Mindat pa zong ai khat ko lai. Tidim pa zong ai khat ko lai. I khat lo in a kan tuahtu hi ahodah a si? Keimah tinak lungput a si. Ziah Jesuh Khrih a kan a khah ko lo. Na ram mi a covo cu na ram ah pei na hmuh ko lai cu. Atu Chinland government nih a suaimi phung khi a ṭha tuk. A ṭha tuk ko nain kan khat khawh lonak cu miphun kan fian lo caah si ti ka chim duh pengmi si. Judah mi nih Jesuh an thahnak cu Judah miphun a si lo an ti caah pei an thah ko cu. Atu hin miphun unau kan si ti kan fian lo caah pei ni nia kan i doh ko cu. Atu ah online in Facebook in catial thiam men mi nih an kut dong an van thai le pakhat pa bia kha van leh le a chia kha a chuak. Pakhat pa nih pakhat pa bia van leh le chia kha a chuak. Cucaah cun Jesuh Khrih ah i pumkhat ko hna usih. Kan cawnpiaknak i pumkhat khat ko hna usih. Miphun i fiangṭi ko hna usih. Atu ah hin miphun ah hin Tidim le Falam nih hin miphun hi an fiang deuh. Kannih Halkha Thantlang hi ka fim hei ti phun in miphun kong kan chim tikah sabat ki ti phun in kan um. A bik in Thantlang Halkha nih atu ka chimmi nan theih ahcun i remh hna usih ti ka duh. Atu ah hin Israel miphun kan si ti hi Falam Tidim pawl khi hal hna hmanh u. Nanmah nakin a zum deuhmi an tam lai. Khikhi Zo ruangah khan rak si lo. Chin ruangah a rak si lo. Khi kan nakin miphun kong ah tampi an rak ruah deuh ruangah a si. Atu ah Sabbath bak a um komi Dr. Rual Uk zong eh atu i Saya Lian Rum zong khi Falam khua bak ah miphun kong an rak chimter mi si. Falam biakinn pi ah tuan deuh ah an rak chimter cang mi si. Atu Evan Hrang Bik cio zong an chimter cang mi si. Kannih Thlantlang peng ah kha bantuk pakhat hmanh um lo, Halkha um lo. Hriangkhan lawnglawng ah kan van tuah khawhnak hmasat hi a si. Le hi kong kan chim tikah bu a ṭha lo, bu doctrine a si lo. Atu ah hin Baptist kan doctrine he zong ai keih ai keih lonak pakhat hmanh um lo. Bible ning tein ti tu khi si kan doctrine cu. Tucun hiti kan chim tikah hi kan lungput kan rak ruah lomi kan tuak lomi pawl tete a rak si tikah khan i do i kalnak in kan chim duhmi hrimhrim lo i pumkhat khawhnak in langhter ka duhmi si. Hi zawn ah kan i pumkhat khawhnak ding ahcun miphun kan fian a herh. Kan biaknak hi Timote chungah kan biaknak phung chungin ai thupmi biathli hi zeitluk dah a ngan i a thuh a ti bantukin kan biaknak phung chungah ai thupmi biathli kan ram biathli kan miphun biathli hi Jesuh Khrih min in kan fian ṭi ahcun ee a tling ko lai ti hi kei cu ka hmuh ning le ka thlacam ning le ka vision ning peng a si ko ti hin langhter ka van duhmi si. Ṭha tuk ve ah a van fiang tuk. Ve ah kan ruah caan zong sau pah e ve ah kan ruah peng ko lai. Vei tu in part 1 part 2 tu in kan thlen la le a rak ngai tu hna cu vei ah tuzaan hi part 1 si seh law kei nih kai timhmi cu CBH channel ti ka tuah duhmi cu The Chin Bridge of Hope timi ka si. Chinmi hna kan ruahchannak hlei hlei nih cun kan hnulei hin varal kan peh khawhnak khi ruahchannak hmailei i kan hmuh khawh lomi kan va pet khawhnak ding kha kai timh pengmi si kei cu. Cucaah cun ka hin nan rak ka len peng khawhnak ding zong kha live kha zarhkhat ah oi hnih oi thum zong ka tuah peng ko lai. Cucaah cun kei cu i funtomnak le hmunkhat kan lung ai ruan deuhnak kha kalpi ding ka si caah khan ka phei zong kha follow rak ka zuam u law cun ram thawngpang kong le khi theihherhmi tete zong kha hika hin minung kan hire hna i minung zong kha makhan nih khan ṭuanvo lak an ling lengmang ve ko le len khawh peng zong khi rak ka zuam u. Cun thawngpang le kan miphun caah a ṭhahnemmi chimphuan ding ka ngei ko na ti si ahcun keimah zong pehtlaih ko ko seh. Ka Facebook kha Van Ni Lian zong si i atu ka page CBH channel zong khan pehtlaih khawh ṭhiamṭhiam ka si cakuat kha ti zong kha van chim chih zong ka duh le tuzaan kan biaruahnak cu kha vial kha van si selaw ka palian nangmah nih a donghnak lei ah kan biafunnak ah chim na duhmi vun um ahcun va chim ding kan sawm. Amen. Atu ah U Van Ni Lian nih hi bantukin miphun khat kan si khawhnak ca dingah pehtlaihnak hlei ka donh a ti bantukin Jakob cu A u Esau sinin a zam tikah Bethel khua pawng i a ih tikah a mang ah van le vawlei pehtlaihnak hlei a donh i hika hmun hi hmun duhnung le hmun ṭihnung pei a si hi a rak ti i lung a rak phun i a min ah Bethel tiah a sak. Atu kan fale nih nan van tuahmi kan miphun i pumkhatnak ca dingah pehtlaihnak hlei na donhmi hi kan ram kan miphunpi tiang nih lungkhat in kan i pehtlaih khawhnak hlei ah a can i Falam holh in siseh, Tidim holh in siseh, Kawl holh zong in siseh, hi kan chimmi hi hei thar chuai hei pehzomh i cu vialte theih khawh awk ding tiang zong in na pehtlaihnak hlei hi a tlin khawhnak ding tiang Pathian nih thluachuahnak in pe selaw tuzing ah hi bantukin miphun le ram kong ah kan thlacamnak le kan vision kan tuahṭuanmi tete chimruahṭinak halnak na ka pek caah lunglawmhnak tampi ka nei. A theitu vialte Pathian nih thluachuahnak in pe hna selaw kan theihfian deuh lonak ummi tete zong caṭial in biahalnak le biaruahṭinak zong kha kan nei ṭhan te hna lai. Keimah cu ka Facebook i ka tuahmi cu Ṭial Lian Israel tiin ka tuah i khakha rak ka friend u law cuticun biahalnak le biaruahnak zong neih khawh peng kan si ko. Kannih hi ramhar ah kan um caah kan wifi kan Facebook hi a ṭha tawn lo. a zeimaw caan ah a ṭha zeimaw caan ah a thi. Atu zong hi leng ka chuak lai a ṭha hoi ti lai lo. Cuti bantuk cun kan um caah rak kan ngaithiam law kan ram harsat ruangah cun a si. Kai lawm tuk Pathian tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha donghnak ah langhter ka duh. Amen. An rak kan zohtu le hika han caan a rak ka petu ka Palian na cungah kan lawm i hika hin Chibei channel cu rak kan liang lengmang u. Kanmah cu kan thiam lo sihmanhsehlaw a thiamtu kha kan sawm lai i kan miphun caah a ṭhami bik in an chim khawh dingmi kha keimah nih kai timhtuahmi si. Tuzaan an rak kan liangtu le an rak kan zoh te dingtu nan cung kan lawm i chun ṭha, zan ṭha, mang ṭha chung hna u law hmailei kan tong ṭhan te la ti kha ka hin kan chim ka duh. Amen.